Salam serakup semua. Begulai enggau aku Setio Dawi ba Berita Iban TVS pukul 7 malam, kitai lanjur ngagai isi berita. Penambah kes COVID-19 ke nyadi ba negeri Sabah ketegal ngatur pengawa bepilih negeri dikarapka enda nuntung Sarawak. Pia munyi jaku ti dipansutka Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bansa Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit Dato Sri Fatimah Abdullah. Ku Fatimah ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Dalat, taja agi nempuh situasyen ke mar, tang semua standard atur pengawa SOP ke ditetapka mesti dititihka dikena mutuska pengerekai COVID-19. Kita ingatkan jentera parti kita untuk mematuhi SOP dan kita berharap bahawa SOP yang disediakan oleh pihak SPR nanti adalah SOP yang saya panggil sebagai enhanced SOP. Belajar daripada apa yang berlaku di Sabah supaya kita tidak supaya apa yang berlaku di Sabah tidak berlaku masa pilihan raya di Sarawak. Yang kita nak pastikan bahawa COVID-19 ini dapat kita putuskan. Ini sangat penting dalam norma baru nanti dan persiapan kita bantu pengundi-pengundi dari segi jangan terlalu ramai, misalnya kalau keluar mengundi kita nasihatkan okay, jarak, jarak, jarak. Ia maksud ke jakonya bab pengerami khas. Media bergulai ngau Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bansa Orang Indu Ruang Bilik ngau Pemansang Anak Mit. Fatimah megak muji Sarawak laban ngayan ke pengasi ke tinggi SOP. Kalau kita lihat di Haji Baki misalnya yang mana kita jalankan PKPD sekarang ni ya. Walaupun tiada barbed wire di situ ya, mereka tidak, mereka akur bahawa mereka tidak boleh keluar dan orang luar tidak boleh masuk. Dan kalau perlu misalnya gas habis ya, dah tong gas habis di rumah tapi mereka perlu tong gas nak masak, jadi ikut norma baru harga gas itu lapan, berapa setong? 18, no, no, 18. Tiga, berapa setong gas? 30 kah? Orang asyik beli tong gas. Jadi saya dimaklumkan duit itu diikat dalam plastik, ikat dengan pada tong gas dan letak di situ, dan orang hantar tong gas itu, tong gas baru letak di situ, ambil duit dan ambil tong gas yang kosong. Berebak gonya Fatimah Limpang ngelancar ke bub sentang sakit riman. Bubnya ditulis dalam 3 jakuk, ianya jakuk English, Mandarin ngau jakuk Melayu. Kelimpari nerang ke tikas pejalai ngau strategi dikena mantu orang ke sakit ngelaban sakit riman, bubnya megak mai tuju mantu nambah ke pengeledar rakyat, ngambil berarti ke perkaranya. Siti bubnya dijual ngau rega 15 ringgit, lalu Society for Cancer Advocacy and Awareness Kuching Scan. Ngarap ke pengawak bakalnya terus dipejalai ke awak mantu orang ke sakit, ngau ruang bilik orang ke sakit riman. Apa indai ke udah tuai umur di Perambu ngambil ke nukar nama ngempu senapang patah ngagai anak tau ke waris sida. Kelebih lagi maya sida agi hidup serta regas. Menteri Muda Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Dato' John Sikie Tayai madah tu ngemudah ke anak tau ke waris sida mudah nukar nama lebuh pengempu senapangnya agi hidup. Kita itu kak ninga ke penemu, kak ngulih ke penemu. Hari diri sama diri, hari orang ke datai lebuh maya kita ke beketu, kita dengar jakuk residen tadi. Maya hotel ke padah residen, ke patut dah temu lebih ke kita ke jadi tuai berumah panjai. Pihak megak tuan Dio, lalu pihak megak keselamatan kita. Maka aku dah disebut tuan polis tadi. Jadi penemu ke beketu, nanti kita itu nak bergulai dengan orang, nanti kita nak anggap orang, pelabak ku kita itu kurang kat nemu. Jadi nanti kita dengar tadi pasal senapang, amat jelas sama amat dah banyak kat bisik kita rumah panjai. Jadi harta kita ke pemaduk ya berguna amat amat dia senapang. Bukan main dia kok ketiban pasal senapang kelimpah dari tanah. Duitnya. Harta ke selalu diperebut ke ngasuh belayak. Tanah ngau senapang. Jadi kelimpah darinya asal sebaku bak senapang dah gi ku aku dipindah ke tau ditransfer tua ngagai anak tau ke siapa ke patut ngempu senapangnya lebuh maya kita kagi hidup, maya kita kagi regas. Anak nganti tua parai baru nyerah ke anak senapangnya. Yang kami nak kira berprobate ke. Jadi pengawak kita yang bahasa itu punya aku tadi ke satu dua kita boleh penemu. John megak muji pengawak ari pengari Bintulu yang nyari opis kandang menua tatau sebawah ngau Bintulu mantai ke idea tentang aplikasi pintar sistem nyidi elektronik senapang patah. E-FATS, ke udah dipekitka ba Pekit Raban Kreatif enggau Inovatif KIK Servis Mensia Mayuh Negeri Sarawak maya bulan Oktober ke udah. Terang iya, sistem tu ngemudahka chara seraya mutarka penanggul bekaul enggau nukar nama ngempu enggau ngadu baru lisin senapang patah kelebih agi di rumah panjai. Kelimpah ari nya, iya madah kuasa substesyen ti digaga ba Sangan beungkus 20 juta ringgit dikena nyambung bekal karan sechara grid ari Sangan nyentuk ke rumah Pengulu Michael Agul enggau ungkus belanja lebih kurang 30 juta ringgit. Kitai kelebih agi ba pengawa pemansang ka dipadah ngagai bala kitai. Nyadi ba pengawa pemansang lebih agi kitai ke Ulu Anap kitu. Tu deh khas aku ngagai bala Ulu Anap. Ti kita meda ba simpang Tatau eh simpang Sangan dia tadi. Iya nya siti enti kita ke meda tadi kuasa ke enu duduk ke karan iya dia, transformer ke besai tauka rumah iya kena unit siti unit ke kena meri karan sampai ngagai kulu kitu datai ba rumah Pengulu Agul. Nya ke untuk kitai ke Batang Anap kitu. Ha ti kita meda ungkus nya. Depeda kitai enda besai tang ungkus iya 20 juta meri api penampak ngagai kitai ke ulu ulu kitu. Lalu kena nyambung api kita ila niri ke tiang wayar semua datai ngagai rumah kita ke beungkus lebih 30 juta nyuka 40 juta ungkus kita Batang Anap tu aja ga. Bedau ke kakus kin ke start ari Kelebu sampai ngagai rumah do kin mega kurang lebih iya ha. Lebih 14 juta aja laban laban nya nyambung enda tentu mayuh kin ke. Ha? Laban nadai ngaga substation agi laban lalu terus ari Kelebuk lalu sambung kin. Iya mansutka jaku nya ba program Santai Bersama Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum Daerah Tatau di Sungai Ayam Ulu Anap Tatau. Ba program nya mega John udah meri agih belanja 30,000 ringgit ngagai Serakup KMKK Kandang Menua Tatau. Penyampau 100 iku bala tuai rumah bisi ngulu program nya ti diatur maya Hari Tiga. Betemu baru. Berita bukai, Perintah Sarawak nengah Opis Kampung Sarawak nempa sejarah lebuh mujur ngelancharka Unit Penyidi Langit Sarawak Sadu ti beoperasyen bepelasarka teknologi remote sensing. Perengka tu nguna hyperspectral keterubah bisi di Malaysia. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg madah Sadu udah diberi mandat ari Perintah Negeri ngambi mantu ngemuntanka Aktiviti nebang kampung nadai pemendar di Sarawak. Chara tu nyadi titik pemungkal Sadu nyingkang ngagai ringkat ti bepelasarka pakar enggau peneleba unit tu nguna teknologi maju. Pelaksanaan projek ini amat signifikan kerana perkongsian aset, kepakaran dan sumber dikembangkan ke seluruh negara. Perolehan projek sistem udara ini dilaksana secara turnkey iaitu design and build dengan tiga buah negara iaitu Austria, Austria sebagai pembekal pesawat udara, Finland sebagai pembekal sensor hyperspektral, manakala Kanada sebagai pembekal sensor pemantauan udara. Ku iya chukup ngasuh temegah ati, lebuh Opis Kampung Sarawak diatu nyadi pemekah teknologi hyperspektral ba dalam ejensi perintah di Malaysia. Iya nyadi siti ejensi perintah di menua tu ke ngembuan daya enggau pengelandik nguna sistem langit beteknologi tinggi nya. Teknologi ari Finland enggau Kanada nya dipasang ba bilun khas ditempa Austria, DF-42 MPP, bagi bejalaika dui operasyen, matau enggau kar. Iya mansutka jaku nya ba aum pengarang berita maya ngelancharka sadu ba Palan Operasyen Sistem Langit di Hangar Hornbill Skyways ba Miri maya Hari Tiga. Perengka teknologi baka tu mesti dikena enggau manah nyengkaum nyerap asil ngali ke ba baruh tanah landai. Kelimpah ari mantaika kar mayuh bengkah dimensyen enggau matau gaya kampung enggau tanah. Iya mega ulih dikena matau kes penusah angus ba kampung enggau penusah ngenyit baka bah enggau tanah tusur. Jadi, tujuan unit ini seperti yang telah saya katakan ialah untuk memastikan bukan saja untuk diguna mengenal pasti kawasan-kawasan yang terdapat pembalakan haram, tetapi boleh digunakan juga mengenal pasti spesies-spesies yang terdapat di Sarawak. Itu untuk aerial survey. Ataupun to identify volume-volume isi-isi padu kayu yang terdapat di kawasan-kawasan tertentu sebelum kerja pembelakan dijalankan ataupun kawasan-kawasan yang perlu dibaik pulih, degraded forest area boleh dibaik pulih dengan adanya teknologi yang kita pakai dulu ialah itu hyperspectral. Ku Len Talif yang begat dikumbainya di juru audit bagi report program Kampung Industri. Tidak berjalan ke pemegang lesen dandang kampung LPF di Sarawak. Untuk memastikan apa yang telah ditanam merupakan yang sebenarnya yang berlaku di lapangan. Kadang-kadang kita menerima laporan sekian-sekian kawasan telah ditanam. Tetapi sebenarnya kalau kita lihat di lapangan tidak menggambarkan apa yang telah dilaporkan. Jadi unit ini merupakan satu unit untuk yang kalau kita dalam istilah audit, itu untuk mengauditkan kerja-kerja di lapangan supaya ia tidak bercanggah daripada apa yang telah dilaporkan. Itu that's one of the tujuan unit inilah, bukan untuk mencari kesalahan tetapi untuk memantapkan lagi kerja-kerja supaya we want value for money. Beritanya ngujung ke bertiban TVS pukul 7 malam. COVID-19 agi ngerkai jaga serakap fizikal kita lebuh pansut keluar ngena sengkabung mua. Kitai nyaga kitai. Aku Setiu Dawi madah kediri. Mupa dulu. Terima kasih.